Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ashabul fadilah, para kiai, para seppo, utamaèpon salèrana Kiai Haji Taufik Hasyim, Khadimul Ma'had Bustanul Ulum Sumber Anom. Sadhâjâ kepengurusan takmir Masjid Babussalam, kepengurusan Remas sareng sadhâjâ jemaah, para rabu sadhâjâ, para famili, tatangghâ, masyarakat sekitar sè sempat rabu, saè dhâri muslimin maupun muslimat. Jhughânan dhâri unsur aparatur dhisa sè sempat rabu, jhughâ bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillahirabbil alamin. Sabâb rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, è kasempadhân saat mangkèn, bhâdhân kaulâ hadir dâ' tempat ka'dinto dâlem rangka kaangghuy silaturahim, sekaligus kaangghuy areng-sareng ngèssè'è ritual ibadah sè èkasajjhâ niyat ngèmodhi bân nyokkorè terjadinya peristiwa Isra Mi'raj Ghustè Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma, paèmodhân Isra Mi'raj ka'dinto ampon kapra lazim ngèmodhi diperingati sabbhân taon. Ka'dinto para rabu sadhâjâ anandhâ'aghi salah satu bukti kecerdasan dan kebijakan ulama-ulama terdahulu. Neng Indonesia ka'dinto para rabu sadhâjâ, Islamma ta' padâ bân Islam sè bâdâ neng naghârâ laèn. Napa ta' padâna para rabu sadhâjâ? Nomer sèttong, Islam maso' ka Indonesia tanpa peperangan. Manabi Islam neng daerah Timur Tengah, neng Arab Saudi, neng Yaman, Libanon, neng Kuwait, neng Iran, neng Irak, ka'dinto Islam maso' dengan peperangan. Tapè Islam maso' ka Indonesia disebar lèbât Wali Songo sama sekali tanpa peperangan. Dhâddhi, mon bâdâ orèng acarèta Wali Songo aghuna'aghi kekerasan, berarti carètana sala. Carètana sala. Wali Songo nyebbhârraghi Islam neng Indonesia nèka sampè' bhertah ka so'-poloso' dhisa, sampè' ka Kodhi' dâpa'. Nèka sama sekali ta' aghuna'aghi kekerasan bân peperangan. Lha, nèka para rabu sadhâjâ, bânnè namong sakadhâr nèka kalebbi'ânna. Tapè ternyata ulama-ulama pendahulu, para muassis jam'iyah ormas-ormas Islam, khususnya Nahdlatul Ulama, mampu menanamkan kabhâghusân ka umat, sehingga bâdâ tradisi sè ètamen, sè ètoro' sabbhân taon èmodhi, termasuk di antarana paèmodhân Isra Mi'raj. Nèka kan ollèna ulama lambâ' nèka. Panjhennengngan makè atanya ka orèng-orèng sè bâdâ è lowar naghârâ, makè la ngoca' naghârâ Islam, ta' kèra bâdâ paèmodhân Isra Mi'raj nèka. Sè bâdâ coma neng Indonesia. Dhâri cakangnga olama lambâ', paèmodhân Isra Mi'raj nèka sampè' ètarèma bi' naghârâ sebagai hari besar Islam, bahkan diakui sebagai hari libur nasional. Kan mangkana bân-sabbhân tangghâl 27 bulân Rajab è panangghâlân ètolès mèra. Mon ta' kèng dhâri cerdassa olama lambâ' ma' bisa èakoè naghârâ paèmodhân Isra Mi'raj. Nèka jârèyana olama lambâ'. Dhâddhi bân-sabbhân bâdâ orèng ngajhi pangajiyân Isra Mi'raj, olama lambâ' sè mabâdâ dâ'-adâ'na Isra Mi'raj nèka pagghun mèlo ghânjhârân. Lha, anapa para rabu sadhâjâ ma' ètamen kabiyasaan macem nèka bân para muassis, para pendahulu, para olama-olama lambâ'? Sopajâ ghâmpang ènga'-kènga'è sampè' akhèr zaman. Taon dâteng èmodhi polè, taon dâteng èmodhi polè. Lha, anapa ma' kodhu èkènga'è? Karena peristiwa Isra Mi'raj panèka bukan hanya peristiwa sejarah perjalanan, tapi peristiwa sè di dalamnya penuh kalabân bhâbhurughân-bhâbhurughân, lebbi kaangghuy ommaddhâ Ghustè Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ dhân kaulâ bân ajunan bisa ngaollè hikmat bân manfaat. Amin, Allahumma amin. Samangkèn para rabu sadhâjâ, dhân kaulâ mator rèngkes saos. Kabhâghusân sè kodhu kalako abâ' nèka bâdâ duwâ'. Pertama, jalbul masalih. Nomer duwâ', dar'ul mafasid. Alako kalakowan sè dhâddhi bhâghus ka abâ', tapè di samping bhâghus ka abâ', kodhu dar'ul mafasid, kodhu jâgâ tako' karosaghân maso'. Bahkan Imam Syafi'i adhâbuwâghi, "Dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih." Anola' karosaghân kodhu kadhâ'âghi ètèmbhâng madhâteng bânnè sakèng amodhiyâghi kabhâghusân, tapè nèka panekkanan. Karna orèng kadhâng lebbi ghâmpang bân lebbi enga' arèken dâ' remma sè bhâghussa, samentara karosaghân kaloppaè ta' èjâgâ. Dhu mon kabhâghusân nè ghi' ngètangè rèken, pon. Mungkin taon mangkèn, kadhâpa' ka bulân Rejjeb è Masjid Babussalam. Tarawiyan bulân Pasa bhâkal dâteng è Krèna, pon. Nè mon tarawiyan dâ' remma rèya. Mon tellasan dâ' remma. Molodhân taon dâteng dâ' remma. È Krèna, nè kan kabhâghusân. Tapè kadhâng karosaghân sè bhâkal maso', buru èghâressa, mon karosaghân la maso'. Kan mangkana karosaghân nèka kadhâng maso' ta' ètemmo. Konsep orèng-orèng sè ngarosaghi Islam mangkèn ngangghuy cara sè sanget alos, sè kadhâng kala kita nèka ta' paham bahwa mereka ingin merusak generasi umat Islam. Èlmo sè èangghuy ca'na rèng kona, abâdâ bu-dhâbuwân. Ketthang rè mon angèn bârât, angèn santa' ta' kèra ghâggâr, yâ. Anapa? Karna mon ètemmo angèn bârât, ketthang nèka negghu'i. Tako' labu. Ketthang sè kenca ghâggâr mon angèn sareng ngalèsser angèn seppoy-seppoy, ketthang nèka tèdung. Karna tèdung di budina ghâggâr. Wah, coba neng dhisa nèka bâdâ paham sesat, aliran sesat, oh, gridu, demo bân arè ta' lem arè. Tapè mon èoker ghân sakonè', oker ghân sakonè', di budina ngallè ta' ètemmo. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Orèng buttolan, para bu sadhâjâ, ta' kèra buttolan ditolong ko' sapè. Mestè buttolan ditolonga jhuko' kènè'. Masa bâdâ rèng kodi buttolan ditolong ko' sapè? Cè' kèng ta' ngabâs. Buttolan ditolonga ko' kèndhuy, ko' dhuk-dhuk, ko' pendhâ. Lha, napa sè maso' ka kita nèka? Torè, nèka èstona bânnya', para bu sadhâjâ. Dhân kaulâ ngala' sèttong saos. Karna jhâ' pon tan mazkur, panjhennengngan sè akompol ampon toron maghrib. Ghi' dhân ghulâ nèka pas bit-abit ghâllu, pas ngoca' panjhennengngan dingkubâr, ta' tao dhiri makaè rowa. Dâremma ra-kèra? Ah. Apa èlang ghân sèttong, kabâlâ jhukemmè, pas èlang. Nèka bâdâ cara perusakan mangkèn napa? Pertama, tasykik, peraguan. Bâdâ tasykik, peraguan, bâdâ tabdi', pembid'ahan, bâdâ tadlil, penyesatan, bâdâ takfir, pengkufuran. Dhân ghulâ ngala' sèttong saos, tèghâl ka budina tèngonjhâng polè. Sèttong saos, napa? Tasykik, peraguan. Peraguan nèka, para rabu sadhâjâ, mon èkèdingngaghi, èpèyarsa'aghi, akadhâ bhârâng sapèlè. Jhâ' ghun orèng maragu. Napa jhâ' ghun maragu nèka? Ma' ta' parcajâ. Ternyata mongghu konsep agama Islam, ragu nèka sesuatu yang fatal akibat. Asyakku fil iman, ta' sah imanna. Asyakku fillah, ta' sah iman ka Allah. Asyakku fir rasul, wa syakku fil Qur'an, ta' sah iman. Panjhennengngan asholat teppa'na takbir, Allahu Akbar, ragu dâ' ka niyat bân takbirra, ta' sah bhâjâng. Ta' ghun ragu nèka. Kan mangkana, ayat pertama ba'dal Fatihah, maso' surah Al-Baqarah, Allah adhâbu, "Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fihi." Dzalikal kitabu, Qur'an rèya tidak ada keraguan di dalamnya. Langsung Allah adhâbu marè Alif Lam Mim, Qur'an rèya tidak ada keraguan di dalam. Anapa ma' Allah ajhungadhâi masalah ragu, Pak Ustaz? Ragu nèka ternyata sesuatu yang fatal lagi. Lah, ternyata konsep mereka peraguan nèka mangkèn diakui otabâ bhunten, mereka sudah berhasil. Buktèna jhâ' hasèl peraguan nèka. Ta' sakonè' santrè nèka sè ta' parcajâ ka ghuru. Mon ghuru molaè lambâ' sampè' samangkèn ngacapak terros sè mabhâghus, ya. Tapè mon santrèna ta' parcajâ ka ghuru, napa ghunana? Ètoro' ta' ètoro'? Ètoro' ta' ètoro'? Ta' ètoro', jhâ' la ta' parcajâ. Ustad, kiyaè, para muallim, para ma' kaè nangghâr-langghâr, musholla, pesantren, madrasah, ta' la bâlâmbâ sampè' samangkèn sè ngacapak sè abu-dhâbu sè mabhâghus. Kèng mangkèn nèka santrè la ta' parcajâ ka ghuru. Sè ta' parcajâ nèka bânnè langsung ta' parcajâ, ragu ghâllu. Dhing la mang-mang atambâ, dhi-budhina ta' parcajâ. Dhing ta' parcajâ pas ta' atoro'. Torè buktèna okor ka rèng lambâ'. Rèng lambâ' nèka ka ghuru nèka parcajâ. Dâ' bârâ' ca'èpon ghuru, dâ' bârâ'. Dâ' tèmor ca'na ghuru, dâ' tèmor. Anapa ma' langsung ètoro'? Ta' osa sul-usulan polè. Yakin kok. Dhing orèng mangkèn kan ghi' ausul. Abdhina terro nyo'ona mal-amalan, Kèyaè. Yâ, Ayat Kursi baca. Pas molè, kènè' jhâ' sul-usulan. Baca bârâmpa bhâi, kol bârâmpa bhâi. Sè pentèng Ayat Kursi baca. Mangkèn ghi' ausul. Èbaca sanapa kalè, Kèyaè? Ghi' ausul. Dhi-budhina kèyaèna dhâbu, baca 100. Ghi' ausul polè, sè 100 baca jhâ' napa, Kèyaè? Mon bisa tengnga malem ka budi. Dhi-budhina partajâna dhibi' mamalarat dhibi' nèka sè bân Allah èdhâbuwâghi, "La tas'alu an asya' in tubda lakum tasu'kum." Bân jhâ' sul-usulan, sè dhing usulan jârèya èjâwâb, malarat ka abâ'na dhibi'. Èsoro baca ka budi tengnga malem 100 kalè, ghi' ausul polè. Èbaca anyabâ, napa ta' anyabâ nèka? Mon bisa baca jhâ' anyabâ, kok. Ta' teppa' ghi' ta' èbaca ghânèka. Mon santrè lambâ' nèka parcajâ, Pak Ustaz. Yakin ka ghuru nèka. Panjhennengngan maos sejarah Wali Songo. Dâri Wali Songo sè sanga', nèka sè punya latar belakang yang berbeda dengan Wali Songo yang lain nèka Sunan Kalijogo. Sunan Kalijogo nèka asalla dâlem sèttong sejarah Islam Nusantara. Nèka sè èdhâbuwâghi. Sunan Kalijogo nèka asalla para rabu sadhâjâ orèng bhulengnger, rampok rajâ, malèng rajâ. È sèttong bâkto teppa'na arampok bâdâ neng è jhâlân, neng embung, è kiri jhâlân rajâ, ngambâ' orèng soghi. Tiap bâdâ orèng soghi mestè èkala'. Kadhâng-kadhâng èkala' ghi' patè. Pas kalerressan sè lèbât nèka Sunan Bonang. Sunan Bonang. Èpangghi bân Sunan Bonang, "Arapa bâ'na?" "Arampok engko'." Adhâbu Sunan Bonang nè. Sunan Bonang nèka sala sèttongnga pottrana Sunan Ampel. Sunan Ampel nèka pottrana tello', Sunan Bonang, Sunan Derajat, pas rajina Sunan Giri. Adhâbu Sunan Bonang nèka, "Bâ'na, Cong, mon ghun terro soghiyâ, ta' osa rampok, Cong, ta' osa dhâddhi malèng, ta' osa ngèco', ta' osa matè orèng, Cong. Nyarè jhâlân sè bhendher, sè ghâmpang, sè cocok ka Pangèran." "Kadhi napa, Ma' Kè?" Sè ngoca' ma' kaè, "Kadhi napa, Ma' Kè, sè terro pas ghâmpangnga, ta' osa rampok?" Pas Sunan Bonang adhâbu, "Wa' abâs kan paorè." Ketika Sunan Kalijogo sè bâkto nèka ghi' dhâddhi rampok ngabâs ka kan pao, ternyata kan pao nèka dibun bâbâ ka bun attas aobâ emmas, Ka'. Aobâ emmas. Nyaman la Sunan Bonang nèka para rabu sadhâjâ waliyullah, andi' karomah, andi' kasaktèyan sè èbâghi bân Allah karna kalebbiyân dâri Ghustè Allah. Ya, orèng wali kan sanèka. Kalebbiyân sè èbâghi ka orèng wali èkoca' karomah. Mon nabi bân rasul èkoca' mukjizat. Atolè Sunan Kalijogo. Pas mator Sunan Kalijogo ka Sunan Bonang, "Mon saka'ènto abdhina terro aghuruwâ. Abdhina terro nyo'ona èlmona." "Iyâ," dhâbuna Sunan Bonang. "Bâ'na mon aghuru ka sèngko', antos ghâllu engko' ghi' bâdâ acara. Antos dinna'. Èpakon antos neng pèngghir songay." Kan mangkana èkoca' Sunan Kalijogo karna jogo kali, ajâgâ songay. Èantos ghir songay. Sampè' kalagghuwânna ta' dâteng, kalagghuwânna ta' dâteng. Sunan Bonang nèka ghuruna èantos adhâsar kayakinan sèngko' èpakon ngantos bân tang ghuru. Èantos neng ghir songay. Onèng panjhennengngan bârâmpa arè bulân abit. 2 taon abit. Torè. Mon nèka carèta mangkèn, ada bhârâng mohal. 2 taon, nèka sejarah membuktikan. 2 taon. Sampè' bhâdhânna Sunan Kalijogo nèka karè kolè' bân tolang. Sampè' rabet, rebbhâ nèka dhâddhi ombut nèka nopowè ka bhâdhânna Sunan Kalijogo nèka. Mon ta' kèng karna parcajâ ka ghuru, jhâ' 2 taon soro ngantos pagghun neng-enneng nèka. Jhâ' morèd mangkèn kol 7.30 ghuruna ta' dâteng, pas kalowar kabâlâ tadâ' ghuruna. Kan mangkana ghulâ ghellâ' a-WA ka Tan Madkur nèka, mon kèran orèng ta' ngantos, ta' sabbhâr ngantos, ta' napa. Tèghâl ghulâ dâpa' ta' napa. Katemmo bân Kè Jemali neng kanto. Wah, mangkèn nyarè rèng sabbhâr nèka malarat. Nèka Sunan Kalijogo nèka 2 taon. 2 taon. Nèka mon lambâ'. Dhâddhi lambâ' nèka mon urusan èlmo ya korban rèng mangkèn, mon zahirra èlmo bânnya'an rèng mangkèn. Jhâ' kètab sè èajhi bânnya'an mangkèn. Ngajhina abidhân mangkèn. Kèng urusan ta-kata nèka ta' bâbâ ka rèng lambâ'. Ta' bâbâ. Kan mangkana rèng lambâ' makè dhu-budhu ka Sumandi. Anapa? Karna setruman barokah dâri ghuruna santa'. Setruman barokah dâri ghuruna santa'. Kadhâng ka pondhuk ghun dhâddhi tokang cellon aèng sè jeddhingnga kèyaè. Ghun dhâddhi tokang ngarè'aghi sapèna kèyaè, jhârna kèyaè. Tèngghu bhâr dhâddhi orèng molja. Setruman barokana ghuruna nèka santa'. Kan mangkana orèng lambâ' dhing matè dhâddhi bhuju'. Kamma bâdâ bhuju' bâdâlla mangkènan. Orèng bhuju' bâdâlla ri-bâri taon 2021, yâ. Adâ'. Orèng matè mangkèn ta' dhâddhi bhuju', kol atè jhârângkong la pojhur mesti. Orèng lambâ' adhâsar kayakinan nèka. Kayakinanna. Dhâddhi makè sacara dhahir maca Fatihah kal-kelkol, adzikir kal-kelkol, èokor ka rèng mangkèn ta' teppa'. Tapè nyambhung atèna. Rèng mangkèn mon makharijul huruf teppa' kèng atèna ta' nyambhung. Ama mon rèng lambâ' èberri' ijazaan sakonè' kan bâdâ Tasè' Mèrèng, Songay Rajâ, Songay Kènè', Songay Panengnga. Èocol kabbhi mandhi mon lambâ'. Mon mangkèn jhâ' makè Tasè' Nyongsang, ta' pagghun ta' mandhi. Ma' polè Sèrèng Mèrèng jârèya. Napana sè korang? Yakinna korang. Kan mangkana ca'èpon na'-kana' santrè, "Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi', wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'." Pa-napa nèka taghântong can yakinna. Mon yakin, maka hasèlla ongghâ. Mangmang, hasèlla toron. Nèka orèng mangkèn nèka ka ghuru nèka ta' parcajâ. Èsoro dâ' bârâ' can ghuruna. Masa' bhender dâ' bârâ' rèya? Mangkèn nèka kan orèng dhâddhi kèyaè nèka ruwet, Pak. Ghulâ ghân tao polana ghulâ èkoca' kèyaè. Mon sè bânnè kèyaè palèng ghun abâyangngaghi nèka. Oh, mon kèyaè rè nyaman kana', apa ding konjhângan gelas rajâ, paghi bherri' duwâ'. Ini kata lowang nèka. Mon sè laèn lobâr karè bâdân, Pak. Dhâddhi kèyaè nèka sagu nyaman, èokor bân takadhânèkanna. Ding konjhângan mantan, sè laèn èberri' jumpodan, tompang jhuko' sakerra' karè odâng, apa dâ' polè. Mon è adâ'na kèyaè ghi' bâdâ orghân nasè', paghi' cèthak kambi' bâdâ jhilân ngolpa. Sabâ' è adâ'na kèyaè. Sagu kèncè' kataran ka jhuko' sè kèyaè. Jhâ' mon kèyaèna ghun ngobit sakonè', jhâ' sè mangghi'i sè bânnya' abit. Ongghuwân, bè. Sè mangghi'i. Mon kèyaèna ngobit. Sè ta' èdhâ'âr-dhâ'âr ma bân kèyaè polana kadhung èangka'è nèser sè aghâbây, nèser tuan rumah karè ngormat, kèyaè konjhângan malolo dâlâ tobu. Apa? Mon sè mangghi'i jhâ' wel-sowel. Kan mangkana mongghu almarhum almaghfurlah Kiai Haji Maimun Zubair Sara. Beliau sebelum wafat, Kiai Maimun Zubair sè wafat è Mekkah ghi' buruwân. Adhâbu la kan. Orèng dhâddhi ustad otabâ kèyaè akhir zaman nèka ta' osa wet-rowet mèkkèrè santrè. Buruk santrèna kalabân bhâghus, padâpa' èlmona Pangèran kalabân teppa', pas du'aaghi ka Allah. Hasèlla ta' osa kapèkkèr, ghânèka urusanna Pangèran. Dâ' buruk santrè mabhender, dâ' remma hasèlla jhâ' cengngel, jhâ' meller, jhâ' bhâghus, jhâ' manfaat, ta' manfaat. Nèka urusanna Pangèran. Ta' osa karentek. Kan mangkana bânnya' kèyaè ngonca' dârâ, makè napa? Ghulina santrèna èpèkkèr. Yâ, kèr pèkkèr. Santrè mangkèn ta' kata ghulina santrè lambâ'. Jhâ' lambâ' ghi' dhâmar conglet, HP tadâ', TV rang-rang. Mangkèn jhâ' la HP bâng-kebbâng maso' ka ghâlung kabbhi. Laèn, tabi'addhâ laèn. Mon dhâddhi ma' kèyaè dhisa'an lambâ' andi' langghâr ka saparlo sadhâjâ bânnya' santrèna. Mon kèyaèna mèyosa toron maghrib ghun passra'aghi ka jâ-rajâna. Sènga' jâ-rajâna rè, ko' massra'aghi lè'-alè'na kabbhi sè put-lembut jâgâ. Bhâghus jâgâ ongghu bân jâ-rajâna. Mangkèn passra'aghi ka sèra, jâ-rajâna sara'an bân kèyaèna meller. Pèkkèr aja. Orèng dhâddhi kèyaè ta' osa padâpa' èlmona Pangèran, pabhender, pas du'aaghi ka Allah. Pamanfaataghi èlmona Ghustè, paberkataghi èlmona Ghustè, pabarokahaghi èlmona Ghustè, dhâddhiyâghi orèng solehin. Dâ' remma hasèlla? Terros Pangèran pon. Pèkkèr. Dâ' mon ta' sanèka jhâ' lesso urusan. Coy, kèyaè sè ngurus pesantren nèka sampè' rowet, para Gusti. Jhâ' mangkèn capo' Covid nèka pas bâdâ belajar jarak jauh. Kamma molaè lambâ' bâdâ belajar jarak jauh ghânèka. Jhâ' zaman Kanjeng Nabi sampè' sahabat, sampè' tabi'in, sènga', Cong. Bâ'ân mon ngajhi pasemma' ka ghuruna, pangatalè ka salèrana ghuruna. Jhung adâ'ân nyarè bangku sè semma' ka ghuru. Mangkèn, pas, u-jhâuwân. Ghurun bâdâ è Jhâbâ, morèdda bâdâ è Madhurâ. Sala kadhâng ju'-toju' neng jeddhing jhâr-ajhârân. Akibatta mangkèn biyasana morèd èlarang ngèbâ HP, pas èobâ èsoro ngèbâ HP. Akibatta kèyaè sè ngurus pesantren mangkèn jhân rowet. La ka HP nèka abahayai para muslimin, kana'-kana' dât-ngodât jhân. Lebbi ghi' neng pendidikan. Èsoro ajhâr lèbât HP, èngghi sakejjhâ', salebbina ka sabânnya'an lebbina. Bânnya'an lebbina. Ya, ya, teng pesantren kan mon santrè ghi' bânnè ustad kan ta' ollè ngèbâ HP. Mon la pengurus, ollè ngèbâ HP. Ternyata pengurus sè aghâbây kasus. Mata roda. Lha, mon la pengurus sè aghâbây kasus, èpassra'aghi ka sèra mon kèyaè mèyos? Lèngkè rentek, rentek. Kan mangkana sakejjhâ' kèyaè la sèdhep, sakejjhâ' kèyaè la sèdhep. Ya, deng HP, bân arè bâdâ berita neng grup WA nèka. Sakejjhâ' innalillah kèyaè sèdhep, sakejjhâ' innalillah kèyaè sèdhep. Kaulâ sampè' tanda tanya. Ma' mon rèng ghulâ ngèr tadâ' berita matè, can ghulâ. Apa kèng cè' odi' kabbhi, apa kèng ta' èkabhârraghi, can? Rowet. Kan mangkana para rabu sadhâjâ, mon aromasa abâ' dhâddhi santrè, torè tamen kaparcajâ'ân ka ghuru. Aromasa abâ' andi' ghuru, ghuna'aghi kaparcajâ'ân sè bâdâ tekka sakonè', kaangghuy madâpa' èlmona Allah kalabân bhâghus, bân du'aaghi èlmona moghâ manfaat. Amin. Allahumma amin. Tung, kaparcajâ'ân ka ghuru. Nomer duwâ', orèng binè' parcajâ ka sè lakè'. È zaman Ghustè Rasulullah, bâdâ sèttong sahabat amèt ka Ghustè Rasulullah aperranga. Perrang lambâ' nèka abit, para rabu sadhâjâ, sampè' abulânan. È bâkto sahabat nèka perrang, sabellunna mangkat amèt nè. Bân jhâ-jhâlân sampè' engko' dâteng dâri paperrangan. Èngghi kan sè binè'. Mangkat. Ollè samènggu aperrang ta' dâteng, sè binè' è budi bâdâ sosolan embu'en ghâringsangan. Embu'en ghâringsangan. Apèkkèr, dâ' remma engko' rè. Molè nyongngo' tang embu' sè la sanget ko' bân lakè ta' èbâghi mon ghi' ta' dâteng perrang. Ta' molè tako' ta' mèlo, jhâ' tang embu' dhibi' dâ' remma rè. Èsosol, akhèrra ngoca' rèng binè' ka sè nyosol nèka, "Kabâlâ saporana bhâi ka tang embu' bân ka tang tatangghâ, tang tan-tarètan. Engko' ta' bisa molè nyongngo' tang embu' sè ghâring sanget, karna tang lakè ghi' ta' dâteng, messen soro jhâ' jhâlânan mon ghi' ta' dâteng." Molè sè nyosol. Roh jhâlân sè nyosol agrunggu. Cè' saran rèng binè', jhâ' embu'en ghâring sanget, adâ' molè ghun polana sè lakè messen, dâi. Padâ sapa ra sè lakè? Ma' ra-sara ghâllu. Akhèrra sè ghâring sanget jân sara, kritis. Èsosol polè. Pagghun. Karna ta' tarèma sè nyosol, nyabis ka Ghustè Rasulullah. "Ghustè, è ka'dissa' bâdâ rèng binè', Ghustè. Embu'na pon ghâring sanget para' matè, èsosol li-bâli'ân ta' endâ' molè, Ghustè. Alasanna polana sè lakè entara perrang ghi' ta' dâteng, soro jhâ' jhâlâna." Dâ' remma dhâbuna Ghustè Rasulullah, "Kabâlâ ka rèng binè' jârèya, 'Athi'i zaujaki, toro' parèntana sè lakè." Nah, dhâbuna Kanjeng Nabi. Berarti rèng binè' nèka mongghu Ghustè Rasulullah bhendher. Burung sè agrunggu la Kanjeng Nabi sè bhendherraghi. Tingabit marè sanget, marè kritis, matè, matè sosol polè. Bu Nyè, sampèyan terakhir nèka èsosol nèka, matè pon nèka. Mon ta' endâ' molè sampèyan tolos, ta' kèra mèlo. Ta' kèra mèlo. Akhèrra ngoca' pagghun rèng binè' nèka, "Dhu, saporana bhâi, yâ. Engko' bânnè kèng ta' ngarghâi ka tang embu', bhendher tang embu' dhibi', tang embu' kandhung. Bân la matè. Engko' mangka polana nangès tang atè. Coma kadâ' remma jhâ' engko' bân lakè, yâ lakè ghi' ta' dâteng dâri perrang, ko' soro jhâ' jhâlâna." Mator polè ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Ghustè, orèng binè' sè ri'-bâri'en ka'dissa', Ghustè, mangkèn embu'en bânnè ghun kritis, Ghustè. Tompes mangkèn, Ghustè. Ana'na ghi' pagghun ta' endâ' molè. Pagghun dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kabâlâ ka rèng binè' jârèya toro' parèntana sè lakè'." Taghâridhu tatangghâna kabbhi. "Huh, jhâ' embun tompes ana'na ta' endâ' molè." Lha, orèng mon ta' ngartè ka hokom sè sabhendherra kan ghâmpang acaca bân-sarombân. Padahal bân Kanjeng Nabi bhendherraghi. Akhèrra, ollè bârâmpa arè sè matè, sè lakè' dâteng. Ketika sè lakè' dâteng, sè binè' ta' maddhângaghi sossa. Karna dhâbuna Kanjeng Nabi, "Saghus-bhâghussa orèng binè' man tasurru idza nadhartaha." Orèng binè' mon èabâs sè lakè' mabhunga, majembhâr, bânnè pas ghellâ' malolo. Tèng èabâs ghellâ', èabâs ghellâ', kèng kasorobhân ghânèka. Èabâs bân sè lakè' ta' maddhângaghi rowet, ta' maddhângaghi sossa, majembhâr, ta' èpaddhângaghi makè neng atèna sossa karna embu' matè. Akhèr dâteng sè lakè' kabâlâ bân sè binè', "Jhâ' ghulâ sanyatana kapatèyan embu', kapatèyan rèng towa binè', coma dân ghulâ ta' palèma nèsosol li-bâliyân karna panjhennengngan ghi' ta' rabu, panjhennengngan messen soro jhâ' jhâlânan." Akhèrra takerjhât sè lakè', sampè' sè lakè' nèka nangès. Nangès sè lakè', sè binè' nangès kèya. Aromasa kasta polana ta' endâ' molè. Sè lakè' aromasa kasta karna messen ka sè binè' soro jhâ' jhâlânan, ta' tao jhâ' mattowana matèya. Karna nangès ong-ghâongan, kabâlâ bân tatangghâna ka Kanjeng Nabi. "Kanjeng Nabi, orèng binè' bân rèng lakè' sè ta' molè karna rèng towana matè ka'issa, Kanjeng Nabi, samangkèn kasta sabulun kolè', nangès ros-terrosan mangkèn." Dâremma dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kabâlâ ka rèng lakè' bân rèng binè' sè nangès jârèya. Embu'na sè matè rowa dhusana èsapora bân Ghustè Allah, barokana andi' ana' binè' tundu' ka sè lakè'." Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Kabâlâ, ta' osa sossa, ta' osa nangès. Embu'na sè matè rowa èsapora dhusana bân Allah. Barokana andi' ana' binè' tundu' ka sè lakè'. Mon la Kanjeng Nabi sè adhâbu kantha nèka, kan pas mandiyân bân sè atahlil, para sadhâjâ. Sè atahlil ta' ètemmo jhâ' katarèma. Èngghi. Nah, polè rèng atahlil mangkèn, rèng atahlil mangkèn ghun saparo kaadâ'ân sè maca, kabudin maèn HP kabbhi kassa'. Tapè è tèmor, ta' onèng mon è kodi'. Dâpa' panyakèt nèka. Dâpa', wah. Nèka dhâbuna Ghustè Rasulullah. Torè pèkkèr mangkèn, okor ka mangkèn. Orèng binè' lambâ' nèka èsosol kapatèyan, ghering sanget sampè' matè. Karna parcajâ ka sè lakè' sè èpessennaghi, ta' endâ' kalowar. Bâdâ orèng binè' kantha nèka mangkèn? Hah? Dhu, jhâ' sè lakè' matè, lè kabâlâ bân ghuruna sè ngaèdda bân bhing ihdad bân bhing jhâ' kalowaran, bhing. Pagghun aghâlâjâr nyongngo' orkes. Èdda, bhing, èdda la èdda, yâ, kowa. Lah, kan mangkana nèka. Molaè lambâ' sampè' samangkèn, mon rèng lakè' mesthè mimpin bhâghus ka sè binè'. Coma napa ghunana mimpin bhâghus mon sè binè' la ta' parcajâ? Kan mangkana dhâddhi rèng binè' bu-kembuk lè-alè nèka. Tamen kaparcajâân ka sè lakè', rèng lakè' ka sè binè', sapanjhâng ghi' èkaparcajâ. Buruk kalabân bhendher, pas pasra'aghi ka Allah. Terakhir, torè pas molè nèka. Nomer tello', kaparcajâân ana' ka rèng towa. Lambâ' nèka ana' dhâri parcajâ ka rèng towa. Èpasakola ka'emma can rèng towa. Mondhughâ ka'emma can rèng towa. Sampè' abhâkalna pasèra bân ngabinna pasèra can rèng towa. Dhâddhi makè nal ta' kennal ka judhuna ka arowa, barokana atoro' ka rèng towa, bhâghus ollèna. Jhu ta' kennal rè ma' bhâghus. Bhendher ta' kennal lakè binè sè abhâkalan, buru kennal bân paddhâng padâ bâkto èpakabin. Bân ghânèka ollèna rèng towa, sè towa padâ sè towa. Na'-kana' padâ na'-kana' ta' parna katemmo. Ma' bhâghus, barokana atoro' rèng towa. Mangkèn la ollèna dhibi' rèng towa sabâ' budi. Adâ' bu-dhâbuwân mangkèn nèka bâdâ pangadâ', ngèn-angèn ghâllu adâ', langsung entar dhibi'. Yâ, mon rèng lambâ' nèka ngala' èlmona ajâm, ajâm nèka Korfin bâdâ è adâ', PTN bâdâ è budi. Nah, ghânèka èlmo najam. Abilâ nemmo pakan, èyolokaghi ka PTN. Tadâ', mangkat polè Korfin. Korfin pagghun neng adâ', budhu è bu. Mangkèn ta' ngangghuy èlmo najam, ngangghuy èlmo rè-merrè. Korfin but-jâlibudhân bâdâ è budi, budhu dâ' sor-nyolorsor padâ papan kamma. Èngghi napa èngghi? Bhender, ko. Amon lambâ' tadâ' ustad è ma' kaè neng ghâr-langghâr nèka, "Assalamualaikum, ya apa? Ta' langkong nyo'onnaghi, mènta'aghi parabân ka'dinto, Ustad." Iyâ, usaha ngangghuy pangadâ', nyarè orèng sè tao acaca. Mangkèn ta' usa pangadâ', ta' èangghuy ngèn-angèn, ta' èangghuy napa, langsung mènta dhibi'. Mon la cocok, rèng towa èpaksa kaangghuy ator. "Engko' la nemmo, Pa', engko' la nemmo." Istikharah ghâllu, Cong, ta' usa. Pas ta' usa istikharah, tèngèng patabâr rèng bâ'-jubâ', pas istikharah ta' ghellem marè. Kan mangkana rèng mangkèn nèka bânnya' kadhâddhiyân lakè binè ollè dhibi', ollè 2 bulân atal-talan, tatangghâna pas ngoca', "Ma' ghi' atal-talan jhâ' la ollè dhibi'." Justru sè ollè dhibi' sè anapa? Tadâ' barokana rèng towa. Mon la bâdâ barokana rèng towa, napa polè ghânèka restu dâri ghuru? Korang napa, para sadhâjâ? Rèng towa marestui, ghuru marestui. Fa insyaallah ma'al yakin bhâghus dâlem kehidupan keluargana. Nèka mon rèng lambâ'. Rèng mangkèn tèng sapaksa ta' endâ' pangoca' bânnè jhâman Siti Nurbaya. Lha èngghi. Dhâddhi mangkèn nèka dâ' remma abâ' mon aromasa dhâddhi ana', kodhu tundhu' ka rèng towa, parcajâ ka rèng towa. Mon dhâddhi rèng towa, ghân ka'emma parcajâna, karèna èkaparcajâ bân ana'. Urus pottrana kalabân bhâghus, urus kalabân bhendher. Sambi du'aaghi ka Allah. Mangkèn karowat abâli ka dhâbuna Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jâgâ abâ'na dhibi', wa ahlikum bân bhâlâna, ahlikum minal azwaji wal aulad, binèna bân ana'na. Artèna jhâ' ta'-santa' ajâgâ orèng, ajâgâ abâ'na dhibi', binèna bân ana'. Kadhâng santa' ghâllu ajâgâ orèng, kaloppaè ka abâ'na dhibi'. Mon anilai orèng pènter, padahal abâ'na dhibi' tos-kalatos. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Mon ngabâssaghi orèng ghâmpang, jhâ' ngabâs orèng nèka langsung paddhâng. Mon ngabâssaghi abâ' dhibi', usaha akaca. Kan èngghi? Mon ta' akaca, ta' paddhâng, jhâ' songko' malang, jhâ' pangancangan sangsèt, ta' ètemmo. Mon ngabâs orèng langsung paddhâng, kan mangkana orèng nèka ghâmpangan ènilai orèng ètèmbhâng anilai abâ' dhibi'. Jhâ' ta'-santa' anilai orèng. Orèng kadhâng mon bâdâ tatangghâ andi' masalah, kecca' akomentar. Anapa? Polana ta' merrè ka abâ'na dhibi'. Dhing merrè ka abâ'na dhibi' pas makettek ta' sa-kasa. Wah, tatangghâ nèka ri'-bâri'ân kapatèyan. Matè mendadak, sè mangkat temmo matè è jhâlân mennang tengnga sabâ. Orèng tanè matè, matè mendadak, sè mangkat bârâs-bârâs. Nangès kabbhi, tarètan nangès. Bhâlâna tarètan nangès, binèna nangès kabbhi. Dâteng tamoyya. Pangoca' tamoy, mategger. "Ta' osa nangès, mon ghun kapatèyan. Engko' bân bâ'na ghi' matè kabbhi. Ta' osa nangès, apa ma' ghi' tangès, cè' rèng-orèng ghi' matè kabbhi." Mategger ngoca', "Anapa? Polana ta' kapatèyan dhibi'." Bengki. Magawat. Pasabbhâr, pasabbhâr, orèng ghi' matè kabbhi. Ollè samènggu kapatèyan dhibi', adâ' pas nyongkot ajâgâ sakalè. Anu orèng, Cong. Jhâ' ca'-kecca' ka orèng, tako' bi' Pangèran, masalah sè orèng sè èrasanè èyallè ka abâ', pas ta' tao sè acaca. Èngghi. Orèng nèka mon orèng laèn akomentar pènter, dhing merrè ka abâ'na dhibi' pas napa èkacaca? Bân jhâ' pang-ghâmpang anilai jhubâ' ka orèng. Ghulâ compo' para rabu sadhâjâ ta' habis pikir, andi' tatangghâ kadhâng èabâssaghi kabhâghusânna nèka ta' patè paddhâng. Ternyata sering terjadi itu, ghulâ ètelpon tengnga malem, malem Jum'at, bâdâ sèdhâ sabâ'dân Jum'at, marèng bhâjâng Jum'at matè. Yâ kan, neng hadis dhâbuna Ghustè Rasulullah, "Man mata yaumal jum'ah aw lailataha umina min adzabil qabri wa fitnatihi." Sapa-sapa orèng sè matè malem Jum'at otabâ arè Jum'at, maka orèng jârèya èsalamettaghi dâri sèksa kobhur bân fitna kobhur. Dhâbuna Ghustè Rasulullah. Berarti orèng matè Jum'at nèka, malem Jum'at bân arè Jum'at, kodhu andi' kalebbiyân mongghu Allah. Karna matè nèka ta' bisa èkaghâbây. Mungkin bisa èkaghâbây, dhila Kemmès lem-malem laèn maènan ka Girembung nèka. Bâdâ motor bâk santa' dhuli tang-ghântangnga. Kèngèng pas ta' matè lem Jum'at, pas matè Ahad lem-malem gitu. Nèka. Dhâ' ghulâ kan tao, kan orèng nèka ta' nyangka jhubâ', Pak Ustaz, yâ. Orèng kadhâng èsangka jhubâ', padahal orèng nèka bhâghus. Kan ghun karè dhusana bâ' nyangka jhubâ'. Mangka dhâbuna Imam Ghazali, Allah dhâddhiyâghi wâ'-buwâ'ân sopajâ dhâddhi èlmo ka manossa. Allah ghâbây rambutan, rambutan nèka bulus-bulus alu-bulu è lowar, kèng kombi è dâlem ngènyèr. Ngènyèr. Bâdâ orèng nèka èabâssaghi cora' jhubâ', morsal, bludrak, mongkarat. Dhingè semma'è ternyata bhâghus orèng nèka. Kan ghun karè dhusana abâ' nyangka. Bâdâ tabâligghâ, Allah ghâbây kadhungdhung. Ngènyèr, ngonyak, raddhin. Dhingè kombi paè pangka, abâ' nyoco' è dâlem kadhungdhung. Adâ' bikin wâ'-buwâ'ân nyoco' kecuali kadhungdhung nèka. Ternyata mon è lowar bhâghus, è dâlem nyoco'. Kan mangkana jhâ' patè jhâ' parcajâ orèng nèka logo, kalem, ayem. Sènga' mon è semma'è. Lha, artèna dâremma, abâ' nèka jhâ' kenceng ghut-segghut anèlay orèng, karna mon anèlay orèng, tako' nèlay abâ' ka orèng nèka sala mongghu Allah Subhanahu. Nèka mestè bi' bhâi, abâ' dhibi' karèna dâremma abâ' rèya. Satèya la mè' raddhân polè dâremma tang bhâjâng rèya. Apa ghun-pagghun apa jân bhâghus. La para' pasa'an dâremma abâ' sè apasa. Ngarèna abâ', jhâ' ngarèna orèng. Orèng bâdâ malaèkat bâng-sèbâng, ta' osa tolongè malaèkat kassa. Ngarèna abâ'. Makè ghulâ padâ, para bu sadhâjâ. Ghulâ makè èkoca' ustad, èkoca' kèyaè bân tatangghâ. Mon ka Pangèran padâ ta' ètemmo nèka. Padâ ta' ètemmo. Kèyaè bân ustad bân lora nèka ta' ghun sebbhudhân ca'na manossa. Ka Pangèran padâ ta' ètemmo. Kèng mon kèyaèna padâ ta' ètemmo, sè bânnè kèyaè sara'an polè ta' ètemmowan karo. Sara'an polè. Pas cè' bhungan polana kèyaè ta' ètemmo, pas ghu kèng abâ'na sè ètemmo. Yo, kèyaè nèka tadâ' kèyaè ta' abhâjâng. Mala bânnè ghun bhâjâng lèma bâkto. Tabâbâs ta' abhâjâng tahajjud mon kèyaè aromasa dhusa ka Pangèran. Tabâbâs ta' abhâjâng duha aromasa dhusa ka Pangèran. Sè kantha ghânèka kèyaè ghi' ta' ètemmo. Napa polè sè ta' abhâjâng rowa? Iyâ, ta' man katoman nè. Itu nèka, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," jâgâ abâ'. Moghâ-moghâ karèna omor abâ' mangkèn bulân Rejjeb, èpadâpa'a ka bulân Sya'ban, sampè' padâpa'a ka bulân Ramadhan. Moghâ-moghâ èpaberkadhâ bân Ghustè Allah. Saka'dinto, para Ghustè, moghâ-moghâ dhâddhi manfaat bân barokah. Hadanallah ila thariqil mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.